Shalom, huriani tuhata hamisian parhalado dot sude pelayan di HKBP Kebayoran Baru, pasahaton tabe tu hamu amanami inanami dot sude ruas namandohoti parmingguan di bagas gereja manang di ingenanan B marhite live streaming. Horas madhita salutna. Adorang sotapuka parminggota rapma hita martangiang nahohom. Amen. Tapasonang marohata tapuka ma parminggota tapuji madebata marhite buku ende nomor 10 ayat sada dohot 2. Jongjong mahamu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia natumo palangit dohot tanoon. Amen. Hisapan mahamu songon poso-poso naim baru tubui, disusu nadenggan naso mangatsi asalam ganda hamu, marhite siani, molotung nunga didai hamu basar ni Tuhani. Puji hamu ma debata hagogotawi, olopon hamu ma debata ni si Jakob. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale Tuhan debata, para sirohana sumurung, didok hatamdo, ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana Tuha sangapon. Sai parrohai mahami, asa unduk hami tulomo ni roham, jalahot hami di haporseaon nature, asa toktong makhirim di heheon dohot di hasangapon, sogot silehononmu tuakka naporsea diho. Amen. Marende maita sian buku ende 214. Sonang di lambung Yesus, sonang narotusi, unang beho mabiar, lau manda potoni.
ganda potoni. Jesus haholong aku, Jesus haposaki, saleleng au mangolu, dohot ditikiki, dang begu hamiari, akapangagoi, ay niramoti Jesus, au hinopop nai, Jesus haholong aku, Jesus haposaki, saleleng au mangolu, dohot ditikiki. Tangihon hamu mapatik ni debata, ima sian sada Petrus sada, ayat 22, dohot 20 Payas hamu marohamuna, marpangoloyon di hasitongan, mangeahi haholongon naso marlaok didongan. Asa masih haholongan situtu hamu sian nasaroha, ainunga mangulahi tubuh hamu, dada sian boni naolo base-basean, sian nama notongdo. Binaen ni hata na mangolu, jalanamiani na sian debata. Ima sahatna, atong rap mangidogogo mahita tu debata, laho mangulahon patikna. Ale Tuhan debata, separ gugui mahami, mangulahon na hokbar tu patikni. Amin. Marende maita sian buku ende 178 ayat 2 dot tolu. Roma tu Jesus undukon ma, pambahenanmu na sotama, nang sesaon na dono sami, di bain mudar nai, matsai lasro atai buse, molo asiando sape, sai Roma hita tu surgoi, lau sonang manisi. Jongjong mahamu, Roma tu Jesus hatop horo, ai so ditulak Jesus beho, na asiro hado Jesusi, sai pos marohami, matsai lasro hatai buse, molo asiando sape, sai Roma hita tu surgoi, lau sonang madisi. Popoti madosata tujolo ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan, jala ama para siroha. Dang lomorohami dahamatean ni pardosa, mulak manian parjahati, tumadikon dalanna, asa mangolu ibana, ido dipangido roham. Alani umbaen hau pangido hami, sai sundati ma toru-torum, asa unang mangonai be tuhami. Sai sesa sudedo sanami, asa mangolu hami, di bagasan asi ni roham. Sai pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabege maha tabaga-baga taringot tu hasesani dosa. Songon sitong na mangolu au ninna Tuhan Jehova. Tungna solomo dorohaku mida hamatean ni parjahat. Nalomo dorohaku mida hamumulak ni parjahati. Tumadikon dalanna. Asa mangolu ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Kudul maham. Marende mahita sian buku ende nomor 110 ayat 2 dohotolu. Los rohaku situtu mida Jesus na burju matu pahon hangoluan di auna di hamagoan tung salut dosaki no dices a Jesusi. Las rohaku situtu ai parjamar au tutu dinanengkan sasudena pinar bagani debata di sudena burjui mangiuton Jesusi. Hatani debata turpuk epistel di Minggutta Sadarion imana tarsurat di Pesalmen 37 mamuka sian ayat 34 sahatro di ayat 40 tajahama marsikat sorin. Haposi ma Jahoba jala payuhut-hihut dalan nai jadi patibulonna maho tumean tanoi ida-idaonmu ma hasisiap ni akka parjahat. Huida masada parjahat na sumalin, jala manurumbun ibana songon hau narugun di hatubuanna. Jadi mamolu siba hape dang disibe pola dohulului ibana hape dang jupang. Sai matahon nalidangi, jala bereng natigori, ai sai hadameon do ujung ni halak si songoni. Alai sai siap do sogot akka pangalausi sudena, pinopar ni akka parjahat pe siap do. Sian Jahoba do ianggo hatuaon ni akka partigor, ibana do partanobatoan nasida ditiki hagogotan. Ditupak jala di palua Jahoba do nasida, di palua do nasida sian akka parjahati. Jala ditupahi nasida, ai marhapo santu ibana do nasida, ido sahatna. Martua do na tumangihon hata ni debata, jala na upeapsa. Amin. Marende mahita sian buku ende 770 ayat 2 do tolu. Jongjong mahamu.
marsaring ardi aka partigor lando kogo disi mamban monangi pai masahat sude tu surgoi lando kogo disi mamban monangi pai masahat sude tu surgoi. Taha tidakon ma haporsiautai, songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaun di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasasadai, ima natinubuhan ni si Maria, nagabe-gabean sianton di parbadia, andorak sohabubuhan. Ido tuhata natu mau nabernit di pangumuan ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahu hudul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea diton di parbadia jala adong sada huria nabadia, huria atau panihalak Kristen akan nabadia, dohot diasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging dihalak naung mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Tikting di huriata. Tikting di Huriata, Minggu tanggal 24 April 2022. Naparjolo, Gowarni Mingguta Sadarion, Ima Minggu Kuasi Modo Geniti, Dohot Topik, Hambubaon di Bagasan Yesus. Napaduahon Ruas Natamba. Mamuka Sadarion Minggu tanggal 24 April 2022, Tajalo do Gabe Ruasta, Naim baru ima keluarga amang rumangga P napitupulu Nevi Yunita boru tinambunan dohot sahalak yanakon nasida Yosef Hafan napitupulu nasida pindah sian HKBP Resort Kamal Raya nuaeng nasida maringanan di jalan Gelong Baru Utara nomor Sadaa Tomang Jakarta Barat sektor Godung. Sude parla halado dohot ruas ni huria HKBP Kebayoran Baru pasahaton selamat datang tu nasida jala makirim asa gabe ruas nama ngulu nasida jala parsidohot di aka ulaon na adong di huria taon na patoluhon pasca sikola minggu Sadarion Minggu tanggal 24 April di Patupa Huriatado pasca sikola minggu maringanan di Serbagunaa masuk pukul 10 WIB. Napopaton pendaftaran parguru malua khusus. Turuas nana yang mendaftar marguru malua khusus manang kelas karyawan namar umur 25 tahun tugijang boima mendaftar di sekretariat ni Huriata. Napalimahon pangapulion. Hari Rabu tanggal 27 April 2022 pukul 10 WIB di Patupa Huriatado acara pangapulion tu keluarga Inang MC Sibarani Boru Huta Barat Nahinan sektor Marsada. Maringanan di Serbagunaa dohot marhite Zoom. Pinangido tusu de ruas asa mandahoti ulawani tarlumobi turuas ni sektor Marsada. Nani uluhoni Pandita Luhut Simbolon. Paonopon kebaktian sektor. Sada, hari Senin tanggal 25 April 2022 pukul 10 WIB di Patupa Huriatado Partangyangan sektor Godung. Naman jabui keluarga Situa Hardi Lubantobing
ida boru simbolon. Maringanan di serbagunaa dohot marhite Zoom. Nani uluhoni pandita liston butar-butar. 2. Hari Selasa tanggal 26 April 2022 pukul 10 WIB di Patupa Huriatado Partangyangan Sektor Sauduran. Naman Jabui keluarga Sintua dohot calon Situa. Marhite Zoom. Nani uluhoni pandita Luhut Simbolon. 3. Hari Rabu tanggal 27 April 2022 pukul 10 WIB di Patupa Huriatado Partangyangan Sektor Saroha Laos di Padomu tu acara pangapulion tu keluargani Inang Dameria Hutasoit Boru Silaban Nahinan. Naman Jabui keluarga Nyonya Hawani Tobing Boru Tampu Bolon, Nyonya Pesta Pandiangan Boru Sipahutar, keluarga Januar Sibarani Erina Boru Panjaitan dohot Situa Brigida Boru Tobing. Maringanan di serbagunaa dohot marhite Zoom. Nani uluhoni pandita Ferison Rajoki Pasaribu. Pinangido tusude ruas asa mandohoti Partangyangan Niganup Sektor Nabe. Napapituhon parmingguon. Mardomu tu situasi endemik parmingguan di gereja dohot ulaon pakobasion na asing. Sialanii mamuka sian hari Minggu tanggal 1 Mei 2022 nunga tamulai parmingguan paralel. Bahasa Batak maringanan di gereja dohot bahasa Indonesia pukul 8 WIB maringanan di serbagunaa. Bahasa Indonesia pukul 10 WIB maringanan di gereja dohot bahasa Indonesia pukul 16 WIB maringanan di gereja. Napawaluhon vaksin patoluhon manang booster. Pinabotohon tu sude ruas nang tu masyarakat di sekitar ni gereja HKBP Kebayoran Baru naso vaksin patoluhon manang booster asa mandaftar tu gereja marhite Ganup Situa Sektor Nabe asa boi di jadwalhon di Patupa di Huriata. Napasiahon gerakan Rp1.000 tu dana pensiun. Mardomu tu peraturan dana pensiun na berlaku, HKBP dan boi dope memenuhi kewajibanna sebagai pemberi kerja. OJK manang otoritas jasa keuangan nunga manegor dana pensiun HKBP dohot tunggakan 144.755 miliar rupiah. Mulai sian bulan April 2021 nasalpu nunga di Patupa penggalangan dana di Huria Resort dohot distrik Ima Marhite malam dana janji iman pelean dohot gerakan Rp1.000 per hari. Sialanii mulai minggu nanaingro Patupa Utama gerakan Rp1.000 marhite kotak na adong di jolo ni pintu keluar gereja. Napasapuluhon Pasca Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Senin tanggal 25 April 2022 pukul 10 WIB maringanan di Sopo Marpikir HKBP di Patupado ibadah perayaan Paskah HKBP Distrik Walu DKI Jakarta na didohoti 5 halak utusan paropuan dohot panggula nagok tiki. Na pasapuluh sadahon rapat amandemen aturan peraturan HKBP. Sadarion Minggu tanggal 24 April 2022 pukul 10.04 WIB di Patupa Huriatado rapat membahas usulan amandemen paupaton aturan peraturan HKBP 2002. Namandohoti rapot ima 5 halak utusan sian Ganup Sektor dohot sude parhalado. Napa 12 hon libur parguru Malua. Mardomu tu hari raya Idul Fitri, kegiatan parguru Malua ima hari Sabtu tanggal 30 April dohot 1 Mei di libur hon.
Na pasaplu toluhon Pakobasion ni Pandita. Sadarion Minggu tanggal 24 April 2022 Pandita Liston Butar-Butar Makobasi di HKBP Kebayoran Gandaria. Na pasaplopaton senam sehat. Mardomu tu kesepakatan anggota KSS na di hari Rabu 20 April 2022 mulai hari Rabu tanggal 27 April 2022 di Patupado Senam Songon Nasomal Maringanan di alaman ni Gareja mulai pukul 6.30 sahat tu nasidung. Nani ulahon ni instruktur situa Nyonya Ida Manur Siagian Boru Simanjuntak. Napa 15 hon selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruasni Huriat Pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason tu sude ruasni Huria na tubuh manang marbagas di tanggal 24 sahatro di tanggal 30 April. Saitu hatama mamasu-masu. Molotung adong ruasni Huriata. Naso tarsurat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di paboama tu ganup situa sektorna manang tu sekretariat. Na parpudi aka tikting naso ni jahahon hombar tu tikting tak sadarion dengan mata jahabe. Songonima saat ni tikting di bagasan minggu ta sadarion ta ingot be mana ni akon di bagasan ni tu hatta. Marende mahita sian buku ende nomor 173 ayat sada satro di ayat tolu plus pasatma pelian 1 sada A dot sada B.
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate roha doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hamuna kedongan na hinaholongan di bagasa guarni Tuhata Yesus. Hitan waeng namarapungu di manogoton di bagas garijaon. Laos sonima nahu haholongi hami nama dohoti ibadah manogoton. Narap doho keluarga doho sisolhot ditongan di bagas tabi. Manang diingana di dia pehitan waeng manghiton ibadahon. Upasahat tami matuhita saluhuna. Selamat hari Minggu marihita. Barita naudi siakata ni Tuhata di mingguta sadarion minggu na perjolodung Paskah na diguari minggu kuasi modogeniti tersurat di ulau ni apostel bidu na pasiahon mamuka sian ayat sada sahat ro di ayat onom songonom madidok takasma tapai hutihut. Alai saitong dope diodam-odam si Saulus asup-asup dohot pamunuon dopak sisean ni Tuhani. Ditopok masih tuani malimi mangido surat madapoto nakka perguruan na di huta Damaskus. Asa ihotanna jalabuanonna tu Jerusalem bawa nang boru-boru pe. Nasa na jupangsa akka na manghuton ugamai. Alai uju di tongadala nibana mardonokon huta Damaskus topuma sumillam sodang siagijang humaliang ibana. Jadi tinggang maibana tutano dungi dibigi maswara nama dok tu ibana Saul Saul buasa liliam mau alai di dokma isi doho Tuhan. Jadi di do ibana Yesus doau nani liliammi. Akahitir jala tarhalomong ibana madok. Dia mabahenok ku Tuhan di pangidorham. Hata ni Tuhani tu ibana. Hehe maho bongoti mahutai. Disima pabuau tuho si bahenommu. Hehe maho bongoti mahutai. Disima pabuau tuho si bahenomu ido sahakna hamuna kedongan di bagasa goarni Tuhata Yesus topi ni mingguta sadarion didok hamubaon di bagasa Yesus di dalam bahasa Indonesia didok berubah oleh perjumpaan dengan Tuhan, berubah oleh perjumpaan dengan Kristus. Adong do jol mana so olo muba, anggoy hutanami adong do. Siada dana kibana ngatinada pangalahona karakterna diantodo natulu sipak na negatifi, jugul, jigil, jala jugal ima pangalahona ngamar sikola ibana sian SD tu SMP SMA saha tu natama sarjana alaidung pajup pangiba muse doho ibana diakapak katayon binereng muse pangalahona tong somuba tong disi jugul jigil doho jugal nai dungi di do ngamma laos somuba do amang ni sitarong galona te siada danak soni saha tu naung batuaninna hamunak kadongan anggo sa sitong na holan mamereng proses perdalanan ni nguluta di Portibion nungay kosepatu nanian masa akka hamubaong di bagasan ngulutaon. Tadalani proses pendidikan, tadalani proses di zaman na muba-uba.
Susah tu zaman industrialisasi, tu zaman na modern, tu zaman na serba interneton. Laos ngoni doho lingkungan na tabulus. Siak kutahuta juhita na jolo borhat. Siak kutanami ba siak samosir. Borhat tu kota dungi saha matu Jakartaong. Anggo sa sitong nanyan nung harus ditempa ditopa ngoluna marhamu baon alai laos adong dotong jolma naso olomuba alanido banna dipangido marhite turpuk di bagasa minggu ta ala omma pamonai ni minggu dung ta pesta paska nama jauhot tu ganup palak na mamestahon na porsea di Yesus Kristus naukehe jala manaluho kamatiani sejatinya harus mengalami perubahan. Ikon adong dohamu bau diganu jolma naung majalo Yesusi Tuhanna, Yesusi juru selamatna, Yesusi nagabe sioluanna. Sudah sepatutnya setiap orang kalau menyatakan di dalam imannya telah menerima Yesus, naukehe siak kamatiani yang telah merubah secara begitu luar biasa kehidupan dan pemahaman nunga ikon di patarun yak kita tu bagasak hai baruon hamu baun songon nani alaman yakka nang sisiani. Perjupangan ni si Maria Magdala doho akka si Maria na asing doho Yesus yang awalnya dibonana na sida dibagasak kecemasan, kebimbangan, ketakutan. Alai perjumpaan dengan Yesus memupuskan, menanggalkan ketakutan, kecemasan, kebimbangan dan keraguan-raguan. Bahkan soluk do tunda sida sada hagogoon na macai luar biasa na mendorong untuk melakukan hal-hal yang hebat. Ido banetor marbarita naudi nasida. Ido banetor bergegas dengan cekatan. Dang margira sotu dia be, dang martukoli sang be nasida, dang marangananga be, dak kolat sain menghara di dia do tu hakidang be. Tetapi perjumpaan doho Yesus itu menumbuhkan suatu perubahan yang sangat luar biasa di bagasan diri ni ganu jolma. Lausido na pinatorang ni turpukta di bagasan minggutta sedarion. Ditampilkan sosok Saulus. Secara biografinya jelas dia adalah orang Ibrani tulen, halak Heber doibana. Dungi anggota ni ahli Taurat, anggota Sanhedrin, tokoh muda yang cerdas, murid kesayangan Profesor Gamaliel, jala mendapatkan mandat di dalam pembasmian pengejaran ni halak Kristen. Dalam bolo dipatuduhon sosok figur ni Sauluson naing pabohot tu hita do, dia orang hebat, dia orang garang, dia punya mandat, ada kuasa di tangannya dan kuasa imajo dipakai ibana untuk atas nama agama mau melampiaskan kemarahannya, melampiaskan ketidaksenangannya, dipakai goar agama. Alai lau pasobu rimasna, pasobu tegasna, pasobu moho ni hati-hatina. Buhadi hati. Dan belakangan ini sering kita dengar jok-jok tabigi mengatasnamakan agama, alai tindakan-tindakan yang terjadi, tindakan-tindakan yang membuat orang menderita. Ido halak nameng atasnamakan agama di dalam tindakan. Anggosa sitongna agama dia penanianu ni jolma molo bertindak atas nama agama. Semua agama selalu menuntun mengajarkan umatnya
untuk melakukan hal-hal yang baik. Lau mabai sonang manian rohani akka jolma na humaliangna. Ido nasitong na mengatas namakan agama di bagasa tindakan perilaku doho gulmi ningoduna. Kalau tidak, itu adalah pembohongan. Itu adalah kamuflase, kepura-puraan. Holan nanaing patuduhok kabungakonna. Jalaima dipakai si Sauluson sehingga dia melakukan sweeping di Yerusalem. Sahak na ditakut Stefanus jala dijoloni si Saulus do halak na porsea na parjolo na mate martir mati syahid ima Stefanus. Jala alani ima mangojar sudesi siani borhat sia Yerusalem dan alani biar dan alani dia, tetapi juga adalah merupakan dorongan daripada roh Tuhan. Tondini debatado namar suruna sida asaunang mito barita naulii untuk mencari tempat sementara ido parborhaknya kasih siani tuhuta Damaskus. Alai sahak rodisido tindakan kekejian nisi Sauluson hido banatado nakkining molodung do marsi gorgor di bagasar rohat tau nate ate tau rimas dohok muruk hati-hati. Kita tidak akan terkendali. Maul nama kendali honot tangolu taon molo sai tapiaro tapopom mohop niate ate rimas. Saya selalu katakan ada kalimat pendek. Lupakan kejahatan, tapi jangan pernah lupakan kebaikan. Molo saya ingot akan nadinggan, sehat do hitaham nak kadongan. Ingot tamu mak nadinggan nabi na di dongam muna. Hei liak kamu mangalang pocal. Ingot tamu mak ingot to puda bah ida omak nisi sia omak nisi tolpus nena. Wah, ya do ibu ni dada ba mangalang pocal. Man yang nargani pocal kan. Tetapi itulah indahnya mengingat sesuatu yang indah, yang baik yang dilakukan orang. Alai kebalikannya coba ingat-ingat sesuatu yang menyakitkan atau sesuatu kejahatan di bagasan dirim. Itor diingot toma siapa yang kita benci. Ahaduna terjadi. Nganaing modopian ngamod kodok alai hola diikot hamang wingo do butul idok ma merlupa tam magor ni sian nasir ragunani ipadok mai tulungan no dungi dang modo hodok be dang boy betar pudum ngahuhu diharak ni nina diga meniam mate dilanggar karita lubu unang maniat dilanggar Mercedes nina molo digalanggar karita lubu tong bamate songoni mai bolo Mercedes mangalanggar budi pe keramik kuburan na kan. Hamu nak kadongan iman nama satu sisa uluson. Selalu di dalam dirinya ada kobaran-kobaran amarah na disipan, na dipopom. Jala ido menggerakkan ban. Ubay dido nak dungi lao mamuseibana majaro surak sian balim. Surak mandat asabui mana museborha lintas daerah ima tu Damaskus. Lau mengejar, menangkap, membuat suriaka namangguari dirina pengiku Yesus untuk disidangkan, diseret ke dalam pengadilan agama. Hamna kedongan molo di sejarah gereja seniajar hodot waka anak-anak sidi supaya mereka benar-benar merenungkan betapa kekristenan itu sejak awal memang berhadapan dengan kesulitan, tantangan dan juga penderitaan. Alai hudok. Lalu kenapa kalau sejak awal kekristenan ini menghadapi masa sulit, masa penderitaan, tapi kenyataannya orang-orang semakin berminat bahkan berbondong-bondong mau jadi pengikut Yesus. Amna kedongan ido nanaing dohono ninang turpukta di bagasas sedarion.
Karena ketika setiap orang yang telah menerima Yesus, semuanya akan dirubah di dalam kehidupannya. Perubahan terjadi di si Saulus. Amarahnya membawa surat mandat mau mengejar, mau mengalili halak Kristus tu Damsik manang Damaskus, terhenti di paso diabat waso nasiat debata waso hape na adong di tangan di si Saulus. Itu adalah kuasa yang terbatas, masih lebih besar kuasa yang daripada Tuhan. Dan adong nabui mengabat membinasakan akahalak na Porsea ketika dia tetap bertekun di bagasa kaporseona. Hidup diturpuk tahun nak kening ditakut si Saulus dihentikan langkahnya, lalu didokma diturpuk tahun Saul buasa lilia muau. Saul buasa lilia muau. Memangnya Saulus ada mengejar Yesus. Alain naneng dohononna manangi sepe naneng menganiaya orang-orang yang percaya kepada Yesus, maka dia adalah menganiaya Yesus sendiri. Idobana didok manangise ne menganggap hina tentang salib, dia membuat salib Yesus tersalib berulang-ulang, walaupun Yesus itu hanya sekali tersalib, hanya sehali do ibana dipersilakan. Itu penarung istilah ex hafax, sekali untuk selamana. Alai boido di bagasa pangalahota merubah hulak ta persilakon Yesus ini marhite pangalahota, sama seperti yang dilakukan Saulus ini. Audo dan nililiamu dungi di suku si Saulus ma ai sedoho Tuhan nina tanda tanya sedia ditor di boto si Saulus madok Tuhan totu alana menghentikan langkah ni si Sauluson ima hagogoon nasiat debata dan telah menyadarkan dia ido ubena muncul padohan ni ai seho Tuhan. Ido baina dia du si Yesus audui Yesus nani leleammi. Dungi terjadi percakapan na akrab. Ternyata itu indahnya ima tabuna hape molo pajupang doho Yesus. Molo adok kobaran-kobaran emosional akan terhenti. Alanido menghentikan segala kemarahan, segala amarah, termasuk memuka siatongan ibagasta siak keluarga, adalah perjumpaan dengan Yesus. Molo songona seram amatai mula siakat torak kainang, itu sapa maimana dengan sapaan yang juga berasal daripada kata-kata Tuhan Yesus. Boloduk songoni akan luluh, akan mengembun, akan mengendap amarah, halu jauna konflik na niadopan nasian ingana pangulauna. Onat tok sipata kan ngai bere ngamatay nga songon na wajah na penga kriminal dungi museroin atay manabay depe alalang tujebu ibe kubuhim songoni. Habi katoran naking enak-enakan doho. Inna akan semakin membuat benang-benang kusut. Nama bain akan semakin runyam. Aka persahabatan doho songoni ko aka persauran di tonga-tonga ninguluta. Di son itorlabok do pak kata yoni. Itor tabudo jaladungi holan petunjuk nama dipangido si Saulus atau ngah nama bainokku hadua pehu pabua tu ho. Hamunak kadongan di bagasa guarni tu hatta Yesus sasitong na anggo diturpuk tau dang terjadi dope perubahan na total sian si Saulus sahat tu na margati guarna anod doho si Paulus ikut jahaut ta doho sahat tu ayak na maihut. Tetapi paling tidak tabereng ima hebatna perjumpaan dengan Yesus. Mabai perubahan, siap perubahan yang garang, siap perubahan na sangar, siap perubahan na songoni di bagasan moho ni ate-ate. Alai dung ditakut Tuhan, gabe mu badui di bagasan halabohon tersadar ibana.
dungi itur terbuka ma cakrawalana, dungi itur dirajumi ma bahwa perbuatan-perbuatannya telah melampaui akka batas-batas kebenaran. Ima perjumpaan doho Yesus songon na ni topi minggutta di bagasan sadarion, hamubaon di bagasan Yesus, mabai perubahan di ganu diri ni jolma. Hala nang pajupang doho Yesus, iko berubah dosi karakter dohot nang akka perilakuna. Au molotik kisai marser modoh akka mata si tua moloto pugugu suarana itor hurok do nenget amang naso pajupang do peho doho Yesus niku. Anggo mulana tarsik de bana dungi itor yarui ma volume ni suara naon. Jadi dak ya hua do pisi tua na gugu suara nang di par sermona do dia ka par sauran. Holan denge do ni dok belum ketemu ya sama Yesus. Jadi koni do nang nguluta. Pertemuan dengan Yesus adalah pertemuan yang sungguh-sungguh. Dan ukuran dan takaran dan suhak-suhak karena dia datang sering ke gereja, banyak aktivitasnya di gereja, panjang doanya, itulah yang bertemu dengan Yesus. Pertemuan dengan Yesus adalah ketika dia boleh menunjukkan dalam sikap dan perilakunya. Tarida mai siapa bahenanna. Itor labok do halak nama katai na barjolma na pajupang doho Yesus. Dan risi-risi behatanyon. Dan merlupa tabe siapa manganyo gorniaka na diragunani. Jala dang adong bedisi aka na menyakitkan hati. Ima tabuna habe pajupang doho Yesus. Ima tabuna pertemuan perjumpaan ada perubahan. Dan perubahan ini adalah perubahan total. Ubajojo didok perubahan yang bermetamorfosis. Perubahan na mangilulu. Molo mangilulu sada binatang, sada hewan. Maka hewan yang baru tidak akan pernah kembali kepada habitat lamanya. Si pasing gabe ribur. Si pasing digabbo-gabbo doi. Alai dung gabe ribur, gabe capung dia tidak akan pernah kembali ke habitat lama, masuk ke dalam lumpur. Molo nang mubahita tadda nang pajupang doh Kristus, unang bimulak tumpang alaho narubi. Jangan lagi menganut paham-paham yang di dalam kegelapan. Ai idu nabi nuani barita naudi. Disondangi hita asa marhamu baun. Mubasia keterbelakangan. Mubah siap ketertinggalan, mubah siap perbeda-bedaan. Taboto dah munakka kainang, buasa nazulu di hutatan, ikut diparik hutai doh bonani bulu nama cetibo. Alasai bermusuhan do masih bunuan huta tu huta. Alai dung saha barita nauli, dang adong behuta di bonani pasogit na adong parikna. Yang ada bentengnya semua telah dirubuhkan, songor rubuh na tembok Berlin. Itulah ciri-ciri ni halak molo dung adung perjumpangan doho Yesus. Perjumpangan nama buah kita di sian suasana duka menjadi suasana suka. Sian suasana na biasana agak lambat akan bergerak secara dinamis. Dalam sian kebiasaan-kebiasaan nah buruk akan memasuki kebiasaan-kebiasaan yang baru yang akan membawa kita untuk menikmati anugerah-anugerah Tuhan. Perubahan hidup perjumpaan dengan Yesus do membuat kita molonaing nikmatata anugerah berkat karunia-karunia nasihat Tuhan tai dan dapat titai molo say manotong debehita di pangalahon narubi. Alani doh munak kadongan di bagasan goran itu hatta Yesus. Ido nani goran di minggutta sedarion di minggu kuasi modo geniti. Songo poso-poso na baru tubuh. Songo nima perjumpangan ni halak Kristen doho Kristusi menjadi hidup yang tergantung. Molo poso-poso bayi yang baru lahir adalah bayi yang merindukan air susu yang murni. Dia doi merindukan ajaran firman Tuhan yang benar. Dia dohita lebih rindu nuaing tu gereja do manang natu mall. Mebiar usah darion urame di mall sia di gereja taun.
Biar orang lebih ramai di tempat hiburan daripada datang ke gereja. Alai molohala nang markuasi modogeniti, seperti bayi yang lahir yang akan menangis ketika dia merindukan air susu. Iko songoni maniak kita, iko bui kita marsa ala sodapot kita berita nauli, iko marsa kita ala subui masuk ke gereja. Apa yang enggak dibuka gereja? Harusnya kita akan datang dengan semangat yang bergelora, datang dengan langkah yang ringan. Ayo, ngabui behita masuk ke gereja. Ayo rame-rame. Disinilah persekutuan yang indah bersama dengan Tuhan. Pertemuan dengan Yesus sekaligus pertemuan dengan saudara-saudara yang percaya kepada Yesus. Itu yang akan merekatkan akad tali persaudaraan sehingga akan indah mempesona kehidupan tahun dipandang setiap orang. Alanya menakadongan berubahlah setelah berjumpa dengan Yesus. Amin martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan nami marhite hatam di pasunggul hok kami. Tabuni parjumpa adohoto. Ido manguba ngolu nami. Siang ngolu naburuk tu ngolu nai baru. Ali Tuhan nami mau lihat tema molo oloho pajupang dohot hami. Songon na pinatupam tu si Saulus gabe diabat sudi rimasna di paso sudi mohok nyate-atena jala diotapi sudi nang akka ambisina ima ulina molodung pajupang dohoto gabe tanggal masih yang ngulu nami akka sakap-sakap naroa sakap-sakap naholan patuduhon huaso, patuduhon ambisi, patuduhon nang akka fanatisme na berlebihan. Mau lihat ma Tuhan nami, lau sido nang disuarahon minggu nami sadari di minggu kuasi modo genition, asa songo poso-poso na ibaru tubuh kami, nawasan disusu natama. Songonido ganuk pala napajupang doho Jesus masihol jala naing totong malungur rohana ro manangi hokkatam ro marparsaurad dohoto ido nahu hasiholi hami di bagasan na 2 tau bulunot Tuhan dinani gosa-gosa ni sorimago covid 10 siyaw kami hirana tarhuruk kami di tongan yak kebagas nami. Alain waing dunglam sumurut. Jalanung kami mungkinkah kami tu habui. Roma dapat toko tu joromon. Alani mauliate ma. Nang pe dangapala sudido pe. Ruas ni huriam. Na di bagasan habaranion. Lau dapat toko. HP nian dangadong bola si hebiaran ganup nanaing pajupang dohoto. Tuhan nami mau lihat ma pasu-pasu mahami saluhu na ruas mu namar pungun waing di garejaon. Alailah soni nang ruas mu na manghuto parminggono sianak kabagas doho inganan nabi. Loas mahami pajupang tuak kaminggu naneng ro. Di tonga-tonga ni joromo di bagas alas ni roha. Di sido parjupangan dohoto ay molo pajupang rap doho akkana porsea pado pak buhi lau sido nang parjupangan dohoto. Tuhan nami martangiak kami nang di magnogoton hutangiak kok kami sude gulmi ningolu nami asa hoto tong nama masu-masu hutangiak kok kami akkadongan nami na di bagasa si taono dope di bagasa duka cita ala marujung siya tonga-tongani keluarga kana hinaholongan ni rohana sida apu 5 na sida Tuhan patugu roha dohot hapor seonna tukoli na sida marhite holongmi asang giat sumihar pakilalan na sida nang tujuluan ni ari utangnya kok kami ruas ni huriam na tongod di bagasan akkapar sahiton napiak di tongan yak bagas nama nang napiak di rumah sakit topot mana sida Tuhan surdukot tangamu nasun hina gugui
asa suduk gugu nasiyako, mangalehok kamamalum hahisarod di nasida, pabenget pasabam roha nasida manahan saliling di parsahitoni, alay songoni manang sudi keluarga, asa totongboy Tuhan, di bagasak kolong nasida pature-turehon, hina holongan ni roha nasida, na di bagasa nakapar sahitoni. Hutangnya ko kami Tuhan nang akayanakon nami, akka parsikola na tongon waing mangadupi akka ujian di ujian kenaikan kelas, songoni mulo tungadong depe namad dohoti seleksi lau masuk tu akka perguruan tinggi, homa namad dongani, todim nama ngaliho bisuk hapistara dinasida, leho dinasida semangat namar si gorgor, asa totong Tuhan tarida pabua anak ni Tuhan Yesus ima akka yanakon na unggul, na cerdas, na bersemangat, jalan na tahan uji. Ido tadani nang pajupang doho Yesus. Tuhan nami hutangnya ko kami ma nang dibagasa tikyon, akkalas ni rohani dongan nami, ala tabba akka umur nasida pasu-pasundui, loas manasida marlas ni roha di bagasako, alay laos songonima diakka na marulang tahun diakka pernikahan, loas manasida mangingok pasu-pasundui akka parsaripioni, asa pajupang nasida dohoto di parsaripionna, gabi parsaripion naguklas ni roha, guk dame jala guk nang akka kebahagiaan. Tuhan nami hutangnya ko kami na bangso namion, terlumobi di masa-masa naung boy Tuhan lam melandai pangarongom ni COVID sa polusyon, di masa-masa pemulihas yang akka kiterpurukan di ekonomi, songoninang diakka tatanan sosial, pargugoy ma pamarita nami sa totong marbisuk paulak ko bangso namion, asa buhay kami totong menikmati ngulu na sejahtera, doho ngulu na berbahagia di tonga-tonga ni bangso namion. Tong mauliate matuhan nami pinuji pinasanga maho di bagasa Jesus naung pajupang dohot tami. Amin. Marede mahita laos tiki marede tapasah ma piliata pilihan na paduahon. Namu barohaku dibantu haki, dung Yesus maringan dia, nung aso nang awon tung damero haki, dung Yesus maringan dia, dung Yesus maringan dia, dung Yesus maringan dia, tung naso nang doa dung tu Yesus Allah, dung Yesus maringan dia. Au naliluhian dapat sambulaki, dung Yesus maringan dia, nung asai dosaki di bain mudarnai, dung Yesus maringan dia, dung Yesus maringan dia, dung Yesus maringan dia, dung naso nang doa dung tu Yesus Allah, dung Yesus maringan dia.
Taulak kotuaya sada laos jongjong mahita. Tungnamu marohaku di baitu haki, Dung Yesus maringan dia. Nung aso nangawon tung dami rohaki. Dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Tung naso nang doa dung tu Yesus Allah. Dung Yesus maringan dia. Tapa saha mapilian na tapa pungon tuadopan itu hatta martang yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggad dohok na saulibasa na mauliutus. Hupa sahat tami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhasya kami pilihanon pati buluhok karajau mu ditonga tongani huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalapu tadahami gudang ni silehol-lehomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang say pinarbadia magoarmu say ro maharajaumu say sau malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang lehom matuhami sadarion hango dua siapari se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami tugi hotu pangujunan palu amahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur homa damena tutodim. Dihamuna manami nanami hahaanggi na pinaribot ruas ni huriata HKBP kebayoran baruon rapitan waeng di bagas joroon laos songonima dihamuna hu haholongi hami ruas ni huriaon namadohoti parmingguon manugoton siatongan yakka bagas tarap dohot akka keluarga manang sian akka inganan na marragami hami na marhubas makubasi minggu di manugoton hupasah tami matuhita saluhuna selamat hari minggu marihita horas marita